adơi plơi pla khăp ing tơlơi mơdung đĭ kơ tơlơi yet lĕ kơ abih bang amăng tơlơi phiăn hơdip, yua dah kâo mơi sem lăng. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ čar tač rơngiao amăng tơlơi phiăn phung djuai mơnuih ră anai lĕ ta ƀuh ană čar pê ta lăm lu tơlơi kơƀah mĕt wa ah. Ka ƀu lĕ ôh kơ čar phung Yuan klin ñu dŏ hăng ta. Anŭn ñu yap mơnuih hăng tơlơi gêh gal hiư̆m pă. Anŭn kâo mơi kiăng tơlơi čun biă ană ai ñu kơ tơlơi anai ƀu hmâo biă mơnuih ôh kơ tơlơi kơƀah amăng tơlơi hơdip. Ta mĭn lĕ tam hiư̆m pă đuaĭ čar Mi, kiăng tơlơi pơdrŏng sah, laih dơ̆ng hăng tơlơi thâo pơƀơ̆ng. Laih dơ̆ng ta thâo djru mơnuih rơgah, ƀôdah ƀing hmâo tơlơi pơmĭn, ƀôdah ƀing hmâo tơlơi pơmĭn hiư̆m pă. Ñu nao mă bruă kơ čar Mi, pơdrŏng sah kơ ñu pô, đĭ kơ ñu pô, ñu ƀu thâo krăn ôh. Ñu nao pơ čar arăng yua hơget. Laih dơ̆ng hiư̆m pă arăng tŭ juă kơ ñu, ñu nao hăng tơlơi ƀu hơ̆k mơak hă, ƀôdah ñu nao yua tơlơi tŭ juă. Anŭn hăng anai tơlơi phiăn Mi, hơdră mrâo anai, kơ tơlơi mơdung hăng tơlơi mơnuih tar ƀar lŏn ala thâo. Lu mơnuih dŏ ñu ao čar Mi, di cư bất hợp pháp. Laih dơ̆ng di cư quá thời hạn. Yua kơ tơlơi hơdră Mi ñu mơ̆n sĕ anŭn. Čar Mi lĕ ñu ƀu brơi ôh ih dŏ čar ñu. Kơ tơlơi pơjing čar ta pô jing lŏn čar kơ ñu, čar ñu lĕ jing lŏn čar ta ta. Ñu ƀu brơi ôh. Yua anŭn anai luật tơlơi hơdră Tổng thống Donald Trump ñu mă bruă ƀu djơ̆ sa kơ Yuan ôh, mĕt wa. Mơ̆ng anai pơ anăp wơ̆t ană ƀôn sang Đêga tăm sĕ mơ̆n. Ta anăm mĭn ôh bruă anai bruă Yuan lah. Mơ̆. Amăng anŭn wơ̆t kơ ta pô. Yua hơnai lĕ arăng tŭ jum kơ ta lĕ mơnuih ka hmâo lŏn ala ôh. Yua anŭn čar ƀai ta nao arăng tŭ jum arăng kiă kriê ƀing ta. Tăp năng ih dŏ čar Mi hiư̆m pă ih hmâo mă bruă ôh dah. Ih kơnơ̆ng hrăm hră đôč ñu brơi mă prăk ih. Yua kơ Yuan pia tạo công ăn việc làm, tạo điều kiện brơi ih. Tơlơi tŭm klum, abih bang bruă hơdră tơlơi phiăn, arăng mơ̆ mơdrŭn. Yua dah ană ƀôn sang ta lĕ ta ƀuh mrô sa ană ƀôn sang ta yơh. Ta lĕ tŭ čruk jơlan amăng tơlơi pơmĭn kơ ta pô lĕ ta lĕ kâo ƀu thâo bruă kơđi čar ôh. Kâo dŏ pơ lŏn čar Mi lĕ kâo hơdip djai čar Mi anai yơh. Čar Mi anai lŏn ala kâo. Čar Mi anai yơh amăng tơlơi hơdip kâo ƀu djơ̆. Mi lĕ amăng tơlơi phiăn ñu lĕ ñu hmâo laih. Amăng chiến lược kơ ñu čăm tŭm đảng, djă bruă hlâo dih đảng Dân Chủ. Tŭm rơnŭk hlâo dih lĕ jing arăng ƀu pơdah ôh kơ bruă anai. Yua anŭn tơ rơnŭk thŭn 2024 lĕ thŭn 2025 anai pă hơdră Tổng thống Donald Trump ñu mă bruă ta ƀuh. Ñu sŭ dah yơh tơlơi phiăn anŭn. Amăng anŭn yua dah tar ƀar lŏn ala anai. Čar ring gah. Hiư̆m pă ñu lĕ nao čar Mi hmâo tơlơi tự do. Ñu mơ̆ tự do kơ tơlơi kiăng nao dŏ hlâo kơ čar arăng hmâo. Tự do lĕ ih tơlơi pơƀơ̆ng. Tự do lĕ ih hmâo tui djăp bruă ih tui ngă. Yua dah čar Mi lĕ đất nước, yua đất nước tư bản. Ih thâo ih rơgơi bruă ƀai ih ƀơ̆ng bruă anŭn. Ih kơtang bruă ƀai ih hmâo prăk anŭn yơh. Anŭn tơlơi čar Mi. Samơ̆ ih hmâo prăk yơh, mă ih hmâo prăk lĕ. Jing, ih dŏ čar Mi lĕ ih khŏm tuh jia kơ Mi mơ̆n. Yua anai ƀôn sang. Laih dơ̆ng lu mơnuih. Ră anai ih ƀuh, đa lĕ kơ tui Tổng thống Donald Trump lĕ ñu trục xuất hĭ ƀing mơnuih Yuan, ñu iâu di cư quá thời hạn anai hiư̆m pă. Ƀing anŭn lĕ ñu dŏ sui thŭn, ƀu thâo đĭ piar kơ čar Mi, tăp năng ƀu tuh jia kơ čar Mi ôh. Yua kơ lĕ, ñu iâu phản bội kơ lŏn čar arăng pô. Yua arăng ih tŭ jum kơ ñu, samơ̆ ñu dŏ hăng čar arăng lĕ ƀu djru kơ čar arăng tơm. Hiư̆m pă. Samơ̆ ƀơ̆ng ngă kơ ñu pô, hăng tơlơi tuh kơ lŏn čar mơkŏn đôč, čar kơ ñu pô. Yua anŭn tŭm tuh, tŭm pluh thŭn, tŭm tuh thŭn laih, kơ tơlơi tŭm čar mơnuih tuai, tŭm čar arăng lĕ, tŭm čar ñu Mi lĕ, Mi hơnai tŏ hơnai lĕ, ñu hmâo chính sách phrâo. Hơdră, kơ tơlơi trục xuất hĭ, brơi ñu mơ̆ng pă ñu rai, ñu khŏm klĕ pơ čar anŭn. Samơ̆ ñu trục xuất, ñu trục xuất abih bang mơ̆ng anai, ñu trục xuất pô ƀai hmâo lŏn čar laih. Ñu pia klĕ. Amăng anŭn wơ̆t kơ Việt Nam, ră anai. Jing Việt Nam Cộng Hòa hăng kơ tơlơi ƀing Cộng sản Cộng Hòa ñu sa đôč, jing ayŏng adơi đôč jing. Anŭn yơh hlâo ñu hợp tác lĕ thương mại tự do anai mơ̆ng hlâo dih. Ñu hmâo ký kết. Dua pô djuai ania lĕ ƀu hmâo pơhil ƀơi găt ôh. Anŭn yơh, Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng, tơlơi ƀuăn krơ̆ng, tơlơi ký ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, tơlơi tŭ jum klĕ phung djuai mơnuih Việt Nam, dŏ ƀơi anih lŏn čar Mi mơ̆ng rơnŭk blah ngă dih Yuan iâu thời chiến tranh. Yua anŭn ƀôn sang. Laih dơ̆ng ƀu djơ̆ ôh tơlơi ñu Sŭk sut abih bang ră anai ñu trục xuất mơnuih, tơm mơnuih ñu yua ƀu hmâo lợi kơ nước Mỹ ôh. Ñu trục xuất yơh. Mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ ană ƀôn sang Đêga ta mơsĕ. Anŭn ană ƀôn sang Đêga ta hơnai lĕ arăng hmâo trục xuất abih bang ôh, arăng trục xuất arăng tui duah sem mơnuih lŏn čar tui čar Mi hmâo soh anai, soh sĭ ia drao anai, soh kơ tơlơi ñu yua trốn thuế anai. Lŏm ta tơlơi djai mơnuih, tơlơi đuaĭ kơdŏp kơ bruă, kơ tơlơi arăng mơdah, kơ tơlơi ring jia anai. Arăng trục xuất mơ̆n. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, tơdah ană ƀôn sang ta, yua ta ƀuh laih, kơ čar Mi lĕ pơsĕ hmua, hmua tơlơi anŭn ƀơ̆ng ƀu hyu glĕ đôč, ƀu djơ̆ lŏn čar phŭn. Anŭn anai ta hmư̆ tơdah ih sem lăng kơ thông tin Reuters ñu mơdah kơ tơlơi tổng thống Donald Trump ñu hmâo pơdah đĭ Yuan yua phát biểu kơ tơlơi mơthưn. Ƀơi kơ Mỹ tar ƀar mơnuih tŭ hmư̆. Nước Mỹ lĕ ñu lĕ tŭ jum mơnuih tơlơi kơnăp tap laih dơ̆ng pơhrăm kơ ñu. Brơi thâo klă mơ̆ng tơlơi phiăn laih dơ̆ng thâo đĭ pia tơlơi sĭ mơnia tơlơi phi ƀơ̆ng anai ñu či lĕ phi ƀơ̆ng lŏn čar ñu dih. Anŭn ta ƀuh laih hơdră tổng thống Donald Trump ñu mơdah kơ klă laih anŭn. Anŭn yơh. Yua hơget abih bang phung djuai mơnuih ñu lĕ nao kơ čar ñu lĕ kơnăp tap năng pơrŭng kơ čar Mi đôč. Ƀu thâo đĭ pia, ƀu thâo, ƀu kiăng ôh phi ƀơ̆ng anai prăp met kơ lŏn čar ñu kơ ñu dih. Anŭn hơnai lu ƀing mơnuih ñu yua, anih ƀơi ñu yua, kơ ñu yua, tổng thống hăng tơlơi ƀing đại biểu kơ ñu anŭn lĕ hmâo lu mơnuih phản ánh kơ bruă tổng thống Donald Trump ñu ngă. Ñu lĕ abih bang bruă tơdah ƀing ih hmâo sem lăng ôh hơdră, ñu lĕ abih lu mơnuih, hil hơnai lu mơnuih arăng kiăng ám sát, tơlơi ngă sat kơ khua Mi tổng thống Donald Trump anai. Samơ̆ hiư̆m pă ñu ƀu hmâo huĭ ñu lĕ mă bruă hăng tơlơi găl. Kiăng rĭm sang rĭm čar ñu hmâo anih hmâo plơi, čar ƀơi hmâo tơlơi rŭng čar anŭn ñu či pơkra. Tui ta ƀuh rŭm wơ̆t kơ ană ƀôn sang Đêga ta mơsĕ mơ̆n kơ mơi kiăng nhắc lĕ ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆ng đưm đă hlâo dih. Hơget ta yua, ta ƀuh. Ta hmâo anai yua ƀuh. Ta đuaĭ arăng ngă sat, đuaĭ arăng pĭ pet, tơ arăng tui ĕp tơlơi tlâo arăng lui mông lui hrơi arăng. Tui ĕp ană ƀôn sang Đêga đuaĭ kơdŏp anih Campuchia. Laih dơ̆ng mă mơnuih arăng prăk arăng tơm pô tơm tŭ wơ̆t, arăng mă ta arăng pia kơ čar Mi, arăng kiăng pơhrăm ta. Anai lu ayŏng adơi plơi pla đa tơ Canada, đa New Zealand anai, đa Phần Lan anai. Yua hmâo hră ñu yua chính sách kơ ñu tŭ jum ƀing mơnuih tơlơi kơnăp tap. Mơ̆ng ñu tŭ jum čem djăp lĕ hiư̆m pă. Čar mơ̆ng anai pơ anăp lĕ ñu kiăng pô anŭn lĕ thâo hluh kơ bruă lŏn čar, laih dơ̆ng thâo pơkra djru kơ mơnuih mơkŏn. Mi ñu hmâo djru laih ană ƀôn sang ƀing ñu truh dih. Pơ ñu bruă kơ ñu ngă ñu khŏm djru kơ mơnuih ƀing gah mơkŏn dơ̆ng. Samơ̆ anai ană ƀôn sang Đêga ta hmâo tơlơi mĭn anŭn ôh. Tăp năng ƀu kiăng tui duah tơña ôh. Tăp năng hiư̆m pă. Mơi dŏ pơ Mi anai lŏn čar mơi Mi anai mơi ƀu kiăng kơ lĕ lŏn čar Việt Nam tơdah. Anŭn tơlơi hiăp hiư̆m pă. Tơdah ih kiăng dŏ čar Mi, djơ̆ hrơi răm trŭn lĕ, hơdră lĕ, ăt glĕ glĕ mơ̆n. Mơ̆ng pă ta rai ta khŏm glĕ mơ̆n. Tơ kơ mơi lĕ ră ruai, tổng thống Donald Trump ñu lĕ lĕ, pui jĕ chính sách kơ mơi lĕ tŭ jum mơnuih, pơhrăm ñu, lĕ pơkơjăp ñu, lĕ pơdah brơi kơ ñu thâo phi ƀơ̆ng. Lĕ bruă kơ̆t ñu kiăng ngă kơ mơi djru, lĕ bruă kơ lŏn čar dih. Yua anŭn anai kơ tơlơi tŭm klŭm hơdră kơ ană ƀôn sang Đêga arăng hơnai lu mơnuih, lu mơnuih djăp anih. Wơ̆t kơ ƀing mơnuih hrăm lu, wơ̆t ƀing mơnuih ƀing tơpul đaŏ, wơ̆t ƀing mơnuih lŏn ala, thâo krăp kơ Ơi Adai, ñu pơmĭn lĕ kơ čar Mi lĕ, yơh kơ tơlơi phi ƀơ̆ng hăng tơlơi đĭ pia. Anŭn hơdră anai lĕ ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ Mi dih, ta ƀar mơnuih, tơdah ta ƀuh ôh tơlơi anai hiư̆m pă. Pla ta ƀuh lĕ, ta hmâo tơlơi rơngot mơ̆n, yua dah lu mơnuih thâo mơnuih ñu thâo ñu hmâo tơlơi mĭn ñu kiăng kơ bruă lŏn čar, sa hiư̆m pă, ñu ƀu thâo krăn kơ bruă lŏn čar hiư̆m pă ñu jing. Tăp năng ñu pơmĭn kiăng Mi đôč yơh pơkra pơ ñu, Prăng đôč ñu djai pơ ñu. Tơlơi arăng djai pơ ta ôh mơ̆ mơ̆ ñu mĕt wa, đa tring. Ta ngă, kơ̆t ta ngă, ta ngă, ta thâo khăp kơ ană ƀôn sang Đêga ta mrô 5, mrô 2, mrô 1. Tơdah ta lĕ ta ngă, ngă đôč hiư̆m pă nao ngă. Đa lu mơnuih lĕ, kâo dŏ tị nạn lĕ kâo tơlơi krŭ. Ƀu djơ̆ ih tị nạn, ƀu djơ̆ anih krŭ ôh, anih đuaĭ kơdŏp, mĕt wa. Tơlơi krŭ anai djă phao ih dŏ pơtlê dih, anŭn blah Yuan dih, arăng yap tơlơi krŭ anŭn. Đa đa lĕ ƀuh kâo arăng čang kơ UN lah, UN lĕ djru kâo. UN ñu djru ih, samơ̆ UN ƀu djơ̆ djru kơ ih. Kơ abih bang UN lĕ ih dŏ čar Thái lĕ, ƀôdah pă anih ih nao ih tị nạn lĕ ih. Ñu wai lăng ih, čem pơ ih, kiă kriê pơ ih, ngă sat đôč. Samơ̆ bruă kơđi čar, UN hmâo mkra ôh. Bruă kơđi čar arăng mkra ƀing pô phat kơđi dih. Pô phat kơđi phŭn prong pơ anih lu hội đồng bảo an Liên Hợp Quốc dih pô phat kơđi. Pă Thụy Sĩ ñu wơr dih mơ̆n pă. Anai ta anăm čŭk jơlan ôh, lu ayŏng adơi mơi dŏ pơ Thái anai lĕ, tơlơi ta UN phỏng vấn, tơlơi rơdlê. Mơi kiăng krăp bruă kơđi čar, wơ̆t ayŏng adơi plơi pla ta pơkŭr mơsĕ mơ̆n. Hiư̆m UN lĕ, mơi ƀu dưi bruă anŭn mơi ƀu djơ̆ bruă mơi ôh. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơđung, mơ̆ng anai mơ̆ng dơ̆ng mơi mơdah đĭ kơ tơlơi yet lĕ krăp rơmông.